Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo kedamtang Phre niphai 21 Thelang arni Chokihola Irui pen kecho ahithi along All Party Hills Leaders Conference klembang amei padopon. Nilip APHLC ameiphu Rajesh Tisso kachepahemphu pon amei along chunbang Hundor Tokbi pensi mei kepha alamthe thanpon. Bangso Nilip constituency APHLC klembang amei along kevangjilang arni APHLC asong kopi koson keklem pensi jakong kepavang thekjima bangso aphuthak chingki chethanpon. Bangso klembang amei kangni pon ahut song ajakong ansose kapangtang ponji aphan pura akimi asongjapo ingvaipon. Kangvaipon asongjapo lake meiphu anghoi aphan Rajesh Tisso, dunmeiphu Bernard Bey, chunbang Hundor Tokbi, rap chunbang Suresh Tisso, pachethang chunbang Robertson Rongphar, dihinrembang Howardson Rongpi pen danglok ke-ongdung atum aphan ingvaipon. APHLC asong ke non ong ingdang onglo, nahok a-constituency along ta arnivangsi APHLC along ke armu aphai nangkebat. Lasi ning kebiji athai si avelo. Non ke kevangji aphong abangphu kangvai ahut ke APHLC asongsi haivekpo puta kachetong arat an aphan ning theklong alam thantekang. La jala ha, song chok numan accord pachetonglo bang ha, 10 seat bang ha, Bihari Bongni aphan pide. Lamchot ta kelang paragraph 27 ateng pen council along klem un pu. Court order vanta pini arni ta klem pen. Non anta Bihari Bongni atum aphan longle patta kipi, sakuri kipi, contract kipi ingtonte. Pini Karbi Anglong tok anu, rat atum along konat tangka kele. Manipur election ta council tangka pen, mi ala, Tripura election de dota council tangka pen, CEM nam ta council tangka, EM kenam aphan council tangka, election kechepai aphan council tangka, konatlo kedun la. Pini labangso pen apotsi itum kedo birang lo. Lasi labangso a-government na itum lar phit phit tik. Thale thak phit tik abang ke itum kesung abang ke. Lake juri ni plan ni. Lasi Karbi arat mate inglong aso arat thurpaksi council along dodam thip nangpo. Suri suri amonit chepeng ra, irui non ruini non dodam thip nangpo, re-election le dothu pusita. Lapu amat cherai det noi puke nangpek det di lasi APHLC pen ke chesongpik nangjilang puta thanpon. Pen ta cherap una lalo. Lasi non council, apija, CEM Tuliram Ronghang ta phere thekpik lo non abang ke. Athema court along si nangpuru nanglo. Court Karbi Anglong Autonomous Council atum a-advocate do mati di. Council a-government a-advocate do besi bi. State government atum ta assembly, state government pen a-advocate ke kai ta chibiding atum ha, High Court along, Supreme Court along, hara kadu, kapachita nangji aphan. Kopi a-case ma. Thik laso mathaksi, ilitum a-case nangkachethan pidunji abang ke council pen abang ke lahelo. Council advocate lo, lake, la government advocate lo. Ta non, labangso case abang ke di, State Election Commission labangso re-election aputhak a-case abang ke council advocate ke nangchejokdun aphai masi ave pusi itum a-advocate abang nangpudun dalo. Lake nangchejokdun lo ke. Lapen nangkachejokdunji alam masi ave lake. Council a-case lake. State a-case pu alam si lang nangpudun lo. Lahelo alam lake. State a-case pina. Masi latum ke dundun joilo. La masi Tuliram Ronghang ningjelo mati di. Jongsi kedamtang zonal festival ahut. Jongsi, re-election ave pulote lakh pho pho, zonal tin aphan nangpiji pusi lang chalo mati. Ene kali, alang konane pen konane, a-source dolo. Kaphere ira alam mong se lang ason kaningje mati. Athe kedamtang Farmers Act ahut Punjab atum kaprek kaprek kachesong atum jokta hadak an han chotun nangset ansi PM Narendra Modi ta sai jokje Farmers Act che-en nangkoklo puta rat aphan ning parongpon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.